Kas sulle meeldib suusatada? No, nii ja naa. Mis on sinu lemmik talispordiala? Jalgpalli. Kas sulle meeldib suusapäev? No, mõnes mõttes jah, mõnes mõttes ei. Kui nagu teisipäev, no mis oli praegu suusapäev, kui head tunnid oli nagu kehaline kasvatus, vene keel, siis nagu ei. Aga kui näiteks on selline tehnoloogia või midagi sellist, siis jah. Kas sa jäid oma tulemusega rahule? Jah. Mitmes sa olid? 25. Sulle ei meeldi suusapäevas? Suusatamine.